Smise ódí na Chéilleachair, rugach agus thógach sa rang mé muile chórne a cha mé marach don tingailtach gConamara is le breis 5 bliana is fithe agus sehíma miní na sinne Domhnach. Agus is as na hála insrán chumsa gConamara. An stíl tamsa, beidir goil níos mú ar na diachta an stíle chasant mám beidir goil an réimse nótaí níos airde. Tá sé difriúil ó na chéile agus cos le na chéile ar bhealach le bhíon go leor gan na scéalta chéanna agus na téimí chéanna na hórán. Cinnte sé agus is dócha mar luí dantan san an réimse nótaí víns na hárántaí múra dócha a bhanan le 5 mún hinníad na ceang a chair mises me fás níos. Ach is spirálam áráníocht agus fanadóireacht gConamara chamach. Ha mé an ílis do stíl héin agus heasta gomach stíl na háite ag Domhnach nuair a bhí sé beag chamach. Chumar féchantar na hárántaí béarla agus na heistriúcháin agus fuair marmach go raibh heistriúcháin áling dianta ag Jackie Mac Donncha an túdar as Chéilleachair Damhnait de A Stór Mo Chroí agus is tócha gréise sin sais nódrach ar lí. Na fósá beagáín den ngéile is tócha han marás is tócha. A Stór Mo Chroí stúad agéin ó de rialta is ó de charde Sma cuim riúart an siúd latain Beidh mom riúart an siúd latain Tán tal le hall go geall scabra Les saivres is sjó de orga Beidh tú foi ruim sitt na cú Niagra tá fós ne óige A Stór Mo Chroí ranní a sachtá Neartíon stór sin gcuine Le masú bear an nó a salán Is ocaras na héadin vínem Beidh cos an rúta go casta cruig Le sailse na cara chod chala ó tar eis go héding arún Gdí te bheith I gcónaí rálat A Stór Mo Chroí nuair atá ceonálaí chreic sa leanta anil Ora casta chroí mere blóta tlí Is beidid go gláseo gluich me sé le na neorin Nu gada go tú bei men egli
Gdí a te bheith sa gún.